Sekretariadu G7+ vizita Ministériu Finansa no Planeamentu Dezenvolvimentu Libéria nian iha kapitál Monróvia, hodi esplora oportunidade sira ba kolaborasaun liuhusi plataforma aprendizajen G7+, ne'ebé foka ba jestaun finansa públika, no fahe prátika di'ak liu ho Estadu membru sira seluk. Enkontru ne'e mós ko'alia kona-ba papél Libéria nian hanesan vise-prezidente G7+, inklui hametin grupu nia lian iha instituisaun finanseira internasionál sira, hanesan Banku Mundiál, Banku Dezenvolvimentu Afrikanu, no Fundu Monetáriu Internasionál, no mós avansa ratifikasaun ba Karta G7+ nian. Reuniaun ida ke importante tebes ho Ministru Finansas ho Planeamentu Libéria ninian, i ami ko'alia kona-ba oinsá mak bele hamutuk, ita ko'alia ho vós mais poderozu, mais ativu iha reuniões importantes iha nivel internasionál, liuliu Banku Mundiál ho IMF, para atu bele halakon tiha dívidas esternas, debt abolition, liafuan inglés hateten hanesan ne'e, i nune'e mós ami ko'alia kona-ba kontribuisaun Libéria ninian ba organizasaun G7+, i sira komprometidu, i sira iha kompromisu hakarak duni atu lori G7+ nu'udar país fundadór Libéria, hakarak mós atu avansa ba oin ho sentidu de pertensa. Augustine Kepke Ngafuan reafirma apoiu kontinuasaun governu nian ba programa G7+, no prontidaun governu nian atu fó asisténsia iha setór oioin. I'm not a stranger to G7. I've attended some of the conferences. I understand the principles. So welcome again, and thanks for keeping it going. Yeah. So you can only get support from us at the ministry, my colleagues at the Ministry of Foreign Affairs, you know, led by my colleague, Minister Besno. Yeah. You know, he's also giving support. Now that we're on the Security Council, you know, we have a stronger platform to articulate and propagate the principles and whatever you want us to do, you know, to push the message, let us know. I will continue to be an advocate of the New Deal. So welcome again. Misaun ne'e mós hakarak aprezenta planu anuál tinan 2026 nian, hametin apoiu polítiku no advokasia, liga papél Libéria nian iha Konsellu Seguransa Nasoins Unidas ho prioridade sira G7+ nian, introdús Sentru Resposta Rápida nian, no mós habelar parseria globál sira.